Na inong na agam, putéh itam, maméh masam, sapat lam sidroe ureueng. Ureueng itam raya panyang meutunggang bulée dada, hanco harapan. Tapi judo beuna jeda dilée bah jadi. Kiban jeda, piôh siat lagée tanda koma óh lheueh bah tanda bah jelas dan pasti. Jadi, kepastian nyang akan na, mak jaroe malém ngon ayah pidara, bahas pidara masalah calon suami istri. Judo ban udeb sementara lagée ureueng ka na pacaran nyan ulang keulai. Bak pike meunyoe cinta ka beusemi daloi patu rasa Indomie. Nyoe cinta han lé pakri meunyoe gasbi kheb gebe meuruang. Tapi judo, ta'arufan sesama keluarga, peuteri syedara ngon calon suami. Geurhem ya tuan. Kiban bungong lôn keu gata ngon lhée neuk tangga modal Ar-Rahman ngon khutbah mahli. Tapi meunyoe geutanyoe nyoe gadôh bak peutimang judo, judo nyoe pasti akan na geutanyoe ban bandum manusia. Bék gara-gara peutimang saboh cara sibagoe koleksi han meurumpok judo nyang jadi. Kiban, bak lhok di ukeue, bak deuh di raba, bak glôb i mumat, bak mangat i peurasa. Nyan, nyan, nyan kon jadi, nyan, nyan, nyan judi. Óh geukalon phon meukeue sang-sang nyan cit ukhti. Keubeutulan óh geupeulati bola mata keu bidadari, keubeutulan cit teubai gata sinci. Langsong peutoe pakat meuturi langsong lakée. Apa nama FB, berapa nomor WA? Alheuh nyan geuh bak foto ngon asli meulaén lahmi. Dilée phon meucada rawai meuturi rupajih masker lam masa lockdown isolasi. Bak lét, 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 ukhti trok bak ukhti ka putôh. Lintah situk hana alu, lintah darat panyang iku, lintah alu hana mata. Óh geukalon meulikot sang-sang nyan cit intan biru. Óh geukalon meukeue kai tangen hana ruda. Ladôm na nyang mau galau keu masalah judo, hana yakin keu dilée sementara, walau siat geuduek jomblo. Susah pikeran puta-puta pulang ka trok muka roya kamoe biodata melalui alat katai trok. Chat dengan pesan biasa mula-mula tambah dengan pesan suara sampai terbuka bukan waktu. Troh pap satu, oh dua, bék putra gantian beuh. Oh. Alheuh nyan tamong lam rayuan tiga ikatan sinyoe. Cintaku padamu, cintaku padamu bagaikan buku yang bersatu dengan tapis. Tapi tidak melapis, yang tidak akan musnah walau diterjang badai dan ombak, terkecuali di Sunda. Watée jideungoe tahe bak duek reubah bak dong, langsong meuseumpom lam lumpo nyata. 10 raga ti, saboh raga bilék, tingat keu dara 10 nyang beunci, jinoe kana sidroe nyang gaséh. Hingga hana geuteupeue kheun keurabeuk keureuléngkuk lam paya, meunyoe kon kareuna cangguek peupasai kuk meugisa-gisa. Ada udang di balik batu. Pulom óh watée buleuen puasa nyang ka barosa, jeuet keu alarm peubeudôh saho deungon meubuka. Óh watée peubeudôh saho cukôp leumah leumbot suara keu geutanyoe. Kiban jikheun? Beudôh sayang ka saho. Sayang beudôh ka saho. Tapi geutanyoe nyoe ban bandum nyang jomblo biasa santuy mantong. Walaupun hana nyang sileumbot nyan seumoga, tapi mantong na mak nyang tem kheun. Beudôh nyak bék mak plek i. Nyang inti jih peue? Meunyoe judo deungon peuteumun, adak ureueng peubaplueng teutap angén peugisa. Nyang peureulée peugah kon nyang jomblo-jomblo. Jomblo nyoe hana bahaya, jomblo hana bahagia, singoh uroe akhirat hana meurumpok syeuruga. Peue sabab? Jomblo bak lhée peukara. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keuphon adalah jomblo geutanyoe daripada iéleumé agama. Ngon iéleumé tatu'oh peubeda toh nyang beutôi, toh nyang salah. Ngon iéleumé tateusoe droe taturi Allah. Ngon iéleumé tatu'oh beureubudiah keupada Allah. Rugoe teutab beuribadah meunyoe tan iéleumé han faedah. Meunan geupeugah lé Syekh Ibnu Ruslan dalam kitab I'anah halaman 14. وكل من بغير علم يعمل، أعمالهم مردودة لا تقبل. Soe-soe mantong nyang meuamal nyoe tan iéleumé, amalan nyan neutulak lé Tuhan teuleubeh dilée. Di seumbahyang pula pingkui jeueb-jeueb watée, seumbahyang nyan geupeunan seumbahyang ceurapée. Han geutueng amalan sidroe-droe ureuëng meunyoe tan didasari deungon iéleumé. Maka oleh karena nyan, meununtut ileumèe geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala. Man di lôn nyoe nyang ka tuha, hana kata-kata dilèe phôn. Leubeh gèt teulat bacut daripada bacut tan. Oh, hai tajak bak teumpat jiôh, tajak bak teumpat toe, hai tajak malam, tajak uroe, han jeuet kitab Arab, jeuet kitab Jawoe, han dah keu gob, dah keu droe. Nyang bèk neujak neubeudôh neujak woe. Karena masalah cobaan nyoe cit ka jeuet keu timon bu bagi ureueng jak beuet. Cobaan nyoe tanselan lagèe ie nyang keudô, bèk taco seumaken kaco, tapi tasaba siat, ie nyan akan putéh lagèe seumula. Memang saba nyoe phét, meuulang phét, tapi biasa jih nyang phét-phét jeuet ubat daripada segala peunyakét. Bèk gara-gara bak mita mangat umpung bing, meurumpok sakét gèt peureudèt pih. Nyang keudua, yaitu bahaya jomblo-jomblo geutanyoe daripada amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng nyang jomblo keupada amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala meuleupah that gura, karena amal ibadah nyoe adalah tujuan geutanyoe banmandum manusia. Tanselan lagèe tabloe pakèt malam 5 giga. Bloe pakèt peuha data, buka YouTube, deuh beuranda nonton video peue-peue nyang hawa. Nyang tujuan dasar bloe pakèt bukra, nyang nonton video haba peutuah para ulama. Tapi meunan teuha YouTube, langsong deuh video peninggalan ala-ala, video TikTok mama muda, video STV, SCTV, satu untuk semua. Bak nonton-nonton, bak nonton-nonton video, ingat tujuan dasar peue nyang nonton video haba peutuah para ulama. Maka teugantung bak pencarian seutôt video haba peutuah para ulama. Jiteubiet deuh video-video haba peutuah para ulama, diduek video haba peutuah para ulama, meusileuk saboh video. Ada yang terbuang tapi bukan. Bak pike-pike, alah kunonton video ada yang terbuang tapi bukan. Man video haba peutuah para ulama, alah 5 giga ampé singoh beungoh mantong cut. Bak nonton-nonton teungoh bak duek jaga teungeut ka 7.30. Watèe ka hana lé, kuota ka abéh, nyang tujuan dasar peue? Nyang nonton video haba peutuah para ulama. Maka disinan kheueh tanyoe meunyeusai, pakon dilèe 'oh na watèe nonton video nyang kon-kon tujuan meubloe kuota, keu lagèe nyan kheueh lagèe keuhidupan tanyoe banmandum manusia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insana liya'budun. Surah Az-Zariyat ayat 56. Cit tok-tok Allah ciptakan jin dan manusia, hikmah jih hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tapi geutanyoe nyoe bak pike mantong muda, bak pike mantong teuga, roh meucok keuseumpatan jak tamon hareuta. Rupa jih hareuta nyoe maken le tatamon maken han sép-sép geutanyoe rasa. Kiban cara beugeutanyoe nomor sa, sehingga bak tamon-tamon hareuta peuiseuek watèe ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meudoa watèe sakét, meuratéb watèe na bala, seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Nyan ka geukira jomblo geutanyoe. Beribadah pada nyang peureulèe ka lagèe nyang ka gato. Gara-gara peue? Bak peutimang hareuta. Ureueng nyang peutimang hareuta, tanselan lagèe ureueng meu'en game glang. Keuna game cacing. Barô phôn lahé gilah daya, bagoe macam cara geuuseuha. Kiban cara beugobnyan paleng raya, han sép ata roh jatah-jatah gob geuraba. Geukoh-geukoh bak gob maté bajeuet tacok hareuta. Kiban cara beugeutanyoe paleng raya, bajeuet tanyoe tacok nomor sa. Tapi 'oh maté hareuta nyan meusineuk tataba, malah hareuta nyang ka tapeusapat nyan icok lé gob lom teuma. Neuingat Teungku, ija kafah hana kik, ija kafah hana kantong, ija kafah hana bèb. Rai na tapuwoe mahadab Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kheueh amal ibadah nyang keukai tapuwoe mahadab Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe sekaligus nyang terakhir, yaitu jomblo geutanyoe daripada adab dan akhlak nyang mulia. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adab adalah jimat penarik cinta. Ngon adab deuh cantik ngon ganteng manusia sayang ngon hana. Meunyoe nafsu peugah lagak, bak ganteng ngon rupa. Tapi meunyoe akai peugah lagak, bak jarang ngon ileumèe nyang beuguna. Seudangkan até peugah lagak, bak adab dan akhlak nyang mulia. Taingat buet gét gob keu geutanyoe, tapeutuwoe buet brok tanyoe keu gob. Bèk taingat buet brok gob keu geutanyoe, tapeutuwoe buet brok tanyoe keu gob. Karena tuha ureueng kon bak umu, tuha u kon bak warna. Sopan santun kon bak peci dan ijazah, kadang cit nyang bajée beukah, nyan nyang teuleubeh mulia. Maka tameuamai keu donya nyan seolah-olah donya nyan keunan lagée bumoe udeb seulama-lama. Maka bék tuwoe teuh tameuamai keu uroe akhirat seolah-olah beungoh-beungoh geutanyoe nyoe tuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Adak jipeugah manyang-manyang Gunong Salak, leubeh manyang Gunong Longsir. Adak jipeugah hi ija sawak, meunyoe bak droe teutap hi lom wolper. Tapi meunyoe lhée boh peukara nyoe hana lé bak geutanyoe nyoe meukeue bak peutimang glowing, nyang nyoe teuh bak gadôh bak peutimang glowing singoh geuglum lé malaikat lam neuraka. Kareuna ngon glowing han peugah wolper dari syeuruga, man dari donya hana payah bak peutimang glowing. Kaseb ka glah kamoe wajéb keumada. Iza hukuman zira surah, famal faidatu minal fi qalbi qal. Nyoe cinta bak pandang wajah, peue cit faedah geuciptakan hati. Kareuna kon gara-gara lagak jeuet keu galak, tapi gara-gara galak jeuet keu lagak. Meunyoe hana galak, adak jiboh ceulak han teugoda, tapi meunyoe ka galak, adak jikeulepak bak mata sang putri raja. Maka tamita nyang seupadan nyang jeuet geujak u blang ngon jipeusingkot, bék tamita biju bibi galak dandan singoh kheun ban keu ngon ban likot. Maka meunyoe lhée boh peukara nyoe hana lé bak geutanyoe nyoe, insya Allah geutanyoe nyoe ban bandum peunghuni syeuruga. Walaupun nyang peugah nyoe mantong jomblo. Takbir para jomblo. Cukup sekian pidato singkat daripada ulôn tuan. Jangan menulis di atas kaca, menulislah di atas meja. Jangan menangis karena cinta, menangislah karena dosa. Saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada